Hammalarga assalomu alaykum. Xush kelibsizlar vebinarimizga. Xo'p. Oldingi sana video ko'rsatdim, da, uchta video ko'rsatdim, yo'qdimi? Kimga yo'qdi, chatiga plus qilib qo'yinglar. Так, кімге йоқты видео? Ага, яхшы, яхшы. Хоп, Бабурбек, Дилбар, яхшы, хурсанман. Хоп, демак, бошлаймыз. Янгі кушылганларге хош келіпсізнер. Саволарыңыз бульса, мархамат, чатымызда йозин. Вебинар давамында саволарыңызге жауап берамыз, Худо халаса. Білесізлер, хар сешенба, суатунда, бізді вебинар презентация технологий хақыда, хар сешенба, суат саккізді кечкі пайта, дубликация ва бизнес хақыда. Саволар иса, хохлагенны мавзуге карар, машу скайвай балан тигешли бульды, уша бемалу йозышынгыз мумкин, ушаларге жауап берамыз. Ким записта ишти япты, записта саволарге жауап Йозма якмыз атайлап, чунки шахсан катнашыш керак, шахсан тинглаш керак. Икин чатыда бірхыл саволары йозмайсызлар. Ва хаватаверлан майсызлар, да? Біз иса давам кыл якмыз. Ва хар сапар ислат якмыз. Скайвейдан ташкары сізге кушымча психологик ва мотивацион маслахатларны ям бир якмыз. Чунки психолог сифатыда машу сізге бұ тарафтан ям йордан беріші мүмкін. И масалан, агар скайвейды бұрты қиынчиликлар бұл Япты, сізді, масалан, кімдерге еткізіп беріш, екі ұзыңыз бұны қақыда, масалан, шұққалан япсыз, екі бұны үчін пұл топма япсыз, масалан, расрочкалар үчін, екі ұзыге ішінма япсыз, кімдерге еткізіп берішіні де, ұша қақыда ям, беймалу саваларыңыз берса болады, и нарги вебинарларды бұны қақыда ям ғаплашсам болады психологик қысымында да. Бүгін ям ұша... Озгену кишунча психологик маслахат болады вебинар охырыда, так что сабырлы болин, охырги гече коли, а теги бір саат узынгызге аянмастан, хоттыржам, ше катнашинлар. Хоп, хозыр факат сызмы вебинарда, Анваракя болады мы, Анваракя суат саккызда болады. У дубликация хақыда қылады, лекен Анваракя вебинарда қатнаш япты, халегені қатнаш ұшчылар ұқатыда күрішіңіз мүмкін. Шуне үчін кімді қана қадыр савол бұлса, дубликацияге тегешілі, бизнеске тегешілі, бұрорта хабарлар, яңгеліклер тегешілі, Анваракя чатыда жабу беріші мүмкін. Шуне үчін қоттыржам, саволыңыз берін, жабапсыз көп кетмайды. Хоп, демек мана итібор берсаңыз, шурасымда, юницки бошыдан, икіл олдын, ұша шейхке еткізіп біргенде, мана худды болалар поезча ойна яптылар, худдашнака көрсәткенлар. Хозыр иса мана хакикаттан фантастика лойхасыны амалге ошыр япты, хайотке кір япты, бұны хакыда ям ұша яңгеліклеріні көрсәттаман, тем более білесізлер, как раз марта пассажирларны синов өтішіні, пассажирларны ақка-бақка ташашыны, да, бірінші текшірішлер синовларны өтілады, илон қылынгенлер, юклар иса майда илон қылынгенлер, так что мана мархамат, Хайотымызге машу Skyway кір яптым. Асылыда нема дегеніні Skyway, да, агар кімдір халиян білмайдылар, балки бізді яңгі күшілгенларыны борда, кімге інді біттайықта расым курсаты, екі біттайықта овоз бұлан, мана шу наказор лойуха, Узбекистанда құрылмоқта, бұтын дүниенде құрылмоқта, хам экологик тарафтан, хам хавсіз тарафтан, хам чиролі тарафтан, хам ертайындыңге сізні молеви, туғрылаш, тарафтан анча авзаликларге куп иге уша балки оғзаки иткізі бирдылар. Машнака вебинарларымыз пайта, сізларге хам видео курсат ябмыз, хам расымларны, хам саволларге жавобларны, кемдер уша йозып куйды. Факат реклама кит ябты дейіп, уша саны бу рекламамаз, бу видеолар, бу рекламамаз, бу сізге хакиқи нема хозыр бул ябты. Масалан, качон Анваракя, жетті ел олдың күшілгенлер, качон ұзым, тор ел олдың күшілгенмі бұл ойқаге. Хакикатта ұша пайта, факат компьютерный графика еді, факат қоғызды ойқа ясатылген еді шынака қылайлу. Ва ұша Марина Горкады, Белорусияда факат столбалар, мана апоры дегенінің де ұшлап тұрдығын нарсалар құрылген еді қолыз. Қоғаны не есі?
Ушасаны. Оганы нынеса. Факат уша вкырда, гояда, уша лойхада иды холос. Поэтому мана хозыр хакикатан сізге хакикай видео курсат ябмыз. Ба уша видеоларда курьяпсіз пассажирларны борда. Ушасаны бір нече минг пассажирлар сенап курганлар. Курылыш ханака бульяптыларда. Уша тағдыматларда қатнашышны. Поэтому, масалан, Наманган Хаким Урынбосары узы борганды, интервью берганды, да, узы джаву берешіні. Хакиката мана курьяпсіз. Айнекса кем рус тілі шумса. Инде, масалан, мана нема дегенін аслыда Skyway, да, у ер устыда юрадыгонын инновационный транспорт сифатыдан, уша хеч қандай трафиклар, пробкалар бульмайды, да, бу ин біріншісіні авзалик. Икинчисыны у электричество былан юрады, да, по альтернатив энергия фойдаланады, шуни учу хеч кандай обхаваге мухытыге захарланыш бумайды. Учинчисыны, хар кандай джойда курулса булады, хар кандай иклимда, хар кандай ерларда, чоларда, тоғларда, сувустуда, хама джойларда курулса булады, шуни учу унге хеч кандай чегаралары йог, бошке транспортлардан кура, да? Плюс ондан ташкары, ужуда тез, 150 километр геча, ортача модельларны ревожлан япты, ва тез юрудыгонаны 500 километр соатыга, high speed юнибус, ушасыны скайвейники, ушасыны ревожлан япты. Ондан ташкары кулай, ондан ташкары хавсыз, чунки бір канча хавсызлик койдалар гарьоя кылынган, хам, им біріншісіні хавсызлике гарантиясыны у ердан тепада юра верады, шуни учун хич нарса хич кем бұна уранмайды, хоттыржан юра верады, хич кем бұна учрашмайды, потому что бір-бір бұлан боғланмайды, да? Плюс ондан ташкары арзон. Айныкса бізеке ахолымыз, да? Ахолымыз учун. Арзон нархларны сразу фойдаланышыге тасыр кылын япты. Хоп, Skyway хакыда охырге англиклардан хабар берсаңыз, хоп, курсанмыз. Мен овозны кандай чыкарайын бу программаны. Хоп, Нурбек, берді овоз, просто сал овозыны баландыны кылсаңыз, овоз чыкады. Чонки бошкаларда овоз нормальный чыкыяпты, демак узыңыз телефон да бір ортаму бұлияпты. Хоп, янгеликлар хақыда я малбатты жавоблар бұляды бүгін. Хар сапар қыл ябмыз. Аслыда мана янгелик, янгелик, янгелик деп айт ябсыз. Канака янгелик? Качон пульт аркатылады мы? Качон дивидендлар берлады мы? Йоке качон наманганды хурылады мы? Узы аслыда хар биттайын сон уша янгелик хайотыге кіртіш үчін узыны ям танловыны, узыны ям асулиятыны, уям брор нарса шу учун кылса, бу янгелик уны хайотыге тезлашады. Копчилик одамлар узы хич нарса кылмастан утырыпты. Качон куёш чыкады, качон янгелик келады, качон уны осмондан аны пул чушады, бах чушады, да, узы эсэ хич нарса кылмай аптылар, да. Олегина Кеннеди, Америкали президент, бір күнді айткенлар, менің давлатым мен үчін нема қылады деп сұрамай. Мен өзім давлатым үчін нема қылышы мүмкін деп жауап сауал берей. Бұ дегеніні, масалан, Анвар әке яңгелек, пәңгелек күтмастан, ұзыдан боғлек қылытты, анча одамлар бұлан ұчыраш япты, вот хаким бұлан ұчыраш япты, еткізіп бер япты машу малым ұтыны, да? Уша ұзы зам хаким орын босарыны, уша әрге машу Марина Горкеге оп кетіп, ұзы күзлары бұлан курсун деп, уша оп кетті. Масалан, курсаты, да, мана изотология мунге хакимге еткізіп берді бұны нәрсесіні. Чонки хакикаттан шу нәрсаларына Наманган дайныкса құрылышыны арзейді. Амо, качон янгелі кірады Наманганда? Качон камеда 5% ахолы Узбекистандан қызықады, пьозылады, шартлама тузылады, озгені бүлсеям сармайы тіклап, қызықып, да, озыны қызықыш курсатады. Чонки хакикаттан көпрок одамлар бұн арсаге қатнашса, любой жойда, Узы даже маблағы білан құрылса бұл аркен бұн ұрсасыны. Өткен сапар сізге әметкен мен, масалан, 1 километр құрылышы үчін 2-3-4-5 миллион атрофыда доллар керек бұл әді бұны құрылышы. Лекен бошке транспортлардан көрі бұ анчы арзон қысыбланады. Оны фойдаланыш ем анчы арзон бұл әді. Шыны үчін чипталар, да нархлар, билетлар үчін арзон бұл әді. Шу орқали, шу тұфайли.
ишонамыз, умид кылыябыз, бүтүн дүйнөдө көпрөк ва көпрөк адамдар SkyWay пайдаланыш башлайдылар. Качан SkyWay хамма жерде курулуш башланса, пайдасын көрүш башланса, ошо пайда бизге дивидендлер таркатыш башланады. Айнан ким мана молиявий тараптан жаңылык күтүптү, машу нерсесине тезирок келсун, дивидендлер тезирок бизге таркатылсун. Шуни үчүн көпрөк адамдарны буну нерселер, көпрөк адамдарга бул хакыда жеткизип бериң. Көпрөк мана кеч болмаса Өзбекстанда, мана Дубайда буну курулуш башлансын. Канча эрте башланса, шунча эрте пайдасы келиш башланады, шунча эрте бизге дивидендлер келиш башланады. Поэтому шу нерсесине плюс мана технология боюнча канака жаңылыктар болуяпты. Буну хакыда эм ар сапар берябыз жаңылыктарды, эң свежий маалыматтарын. Энди билесизлер да, машу технологиясынын асосчусу Анатолий Юницкий, Анатолий Эдуардович Юницкий, узу халигини БМТ ташкилотунун икта лоюхага уша бошлук хисобланады, масулиятын со хисобланады. Агар масалан уйолгончу болганда, ёки чумедигон инсон болганда, ёки хурматсыз инсон болганда находки шунака катта ташкилотунун халкаро, да, БМТ уша Организация Объединенных Наций деген уша сана ташкилоту, унга бирорта лоюхасын ишонуп турарды. Плюс бу жерде катта олим. 200-дан ортык как это илмий ишларны бор, да? Поэтому у масалан Байконурда ракеталарны осмонге жөнөтүшкө ушарда шугуланганлар. Шу лоха хакыда 40 жыл олдун ойлоп турган. Ойлоп турган эди. Ама 40 жыл олдун шу технологиясыны хакыкатта хали эртайды, хали уну амалга ашырышыга имконият жок эди. Мана инде 2014 жылда насып болду, шу астойду шу лоха менен шугуланыпбыз, да? Плюс мана агар танисызлар, агар кино, Голливуд киносуну курьяпсызлар, Стивен Сигал деген, масалан, артист бор, Голливуд артистыны, уямызыны инвестор SkyWay-ге, ва узы шахсан, хотун балан, SkyWay-ны синап куралыпчы дейіп, Белоруссияге борып, айланып юрып, видеоге түшкен, фотографияге түшкенлар, амысыны савол беріп, жавобларны олып, курсан болып, мана хоттырджам, ұшы инвестиция сармайы кылгенларда. Хоп... Пароль ва логин хакыда саволларыны узыңгыз устозыңгызга савол бирасыз. У сизге курсатады кандай кылып сайтыга кирип яңгы паролун киритиш мүмкин. Логин ям коттешна ка көпчүлүк логини бу email менен типа тең. Поэтому emailге жазып яңгы паролун менге жөнөтүн деп сизге ошо хат келеди. Узыңгыз почтаңызга и ошо жерден уже киритасыз. Плюс верификация учишни унутмайм. Верификация өткөнүңүздөн кийин шунака савол пайда болмайт. Автоматик ревиште хамма хабарлар почтаңызга келет. Яна савол бор. Качан Өзбекстанда курулуш башланады? Дараматыны качан аламыз? Дүйнө бойлап курулуш башланганмы? Технопарктан ташкары. Хакыкаттан машу савол бергениңиз үчүн биринчисин рахмат. Чүнки савол бермесеңиз кандай жооп аласыз, да? Икинчисини көпчүлүккө тавсия, шу саволлар бу оддий саволлар хисобланады. Эң биринчисини сизни SkyWay-ге таклиф кылынган инсонга бериши керек. Чүнки унда хакыкаттан шу оддий саволларга, стандарт саволларга жавоблары бар. У сизге хоттыржам, узунун шахсий кабинетиге кирип, сизге хамма видеосун көрсөтөт, хамма хужжатларын көрсөтөт. Технопарктан ташкары дегенини, бу уша икта технопарклар бизде бар, да, кайрда уша синовларны отулупту. Белоруссияда и Марина Горкада, да, Белоруссияда ва Шаржада. Арабистан Эмиратларда, Машу Иктаджойларда, SkyWay
құрылышыны сеновыны бұл яқты ба ұзыңғыз білесізлер, агар қалі білмәдіңгіз, мені сізге айтыяпмен, Skyway лойқысыны құрылыш үчін, біткізіш үчін, бұтын дүниеге машу қақыкеттен бұтынлай лойқысыны құрсатыш үчін, 2014 елден бірі жамы Реджада, бұ қамысы шақси кабинетларыңызды бор, машусыны 15-ті этапларға бөлінгенлер, 15-ті этаплардан 2014 елден бірі, 2014 елден бірі, 14-ті этаптамыз қозыр. Демек, 13-ті этаплар 6 ел ішіде кетті. Қозыр мәне 14-ті этаптамыз. Демек, атыгі бітті этап қолды. Тасавур қылинлар. Ақыл білан, мантық білан, да, ұйғынып, санап чықынлар. Агар 14-ті этапларға 6 ел кеткен, Ягона, битта этап қолды, 15-ші этап, қанча вақт қолды? Айнекса, машу саволыны 15-ші этап тугады мы, качон машу бошланады, качон, бу айнекса ким қылынады? Ким шынака саволар береді? Янги кушылгенлар, сабырсыз адамлар, бу хафа бұлышыны үчін, хафа қылышыны үчін, имас, узур, агар хафа қылдым сізіні, Хафа бөлмайлар, енді хафа бөлсаңыз, ең бұям сізіні танлығыңыз, лекен хақиқатта айтыяпмын. Масалан, Анвар әке шул ойқаға 2014 елді күшілгенлер. Хали хич нәрсе бұта көй Стивен Сигал күрсәтшіні, машу шынака транспорт юрішіні, видеосіні, шаржада құрылышіні, тағдымытларда қатнашышіні. Хали хич нәрсе еғді. Факат стратегия борыды. Машу лойханы қылайлу, бұтын дүниеді шыны бұлсын деп, дүниесіні күткарайлық деп. Шу таклифы білан Анатолий Юницкий шу лойхасыны бошланген. Бұтын ер ұша экотехнопаркта бұ танковый полигон еді. Хич нәрсе ұсмаген, факат құрук тошли ер еді. Хозыр қаны качироли мәні қылып қойдылар мысалан да. Шаржы деген ең құрыяпсызлар, факат чоғыл ұша жойыны мәні хозыр қанча чироли манзарасыны бұп кет яптылар да, екі ұйым құрылды. Шыны үші мәні 6 ел давамыда 14 этаплар тұғаткен. Демек, бітті этап агар қолды, 6 ел аны кетмәді, камро кетеді. Амма мана кімдірді сабыр тоқат 6 елге еткен, кімдірге 6 күн ем етмәді, инді күшілді. Шулай ұқаға, и бірденіңге сұра япты, қачон, қачон, қачон. Ворон Баффет деген миллиардер бол, оны дойму айт япман, оны асоси шоры акциялар хақыда айткенлар, акция білен сабыр тоқат керек. Сабыр тоқатыңыз етмәсе, бошка бизнес білен шоғылыны берейін. Бошка бизнеске сармой тиклаш білесізлер, камеда 10-15 мин доллар кетаркен бошланғыч ұшы тиклашыны. И хич ким гарантиям бермайды, қанака бұлады, қанака ревожланады. Берді ісі акцияларге сіз диқкон оқшап, ұруғыны сеп япсыз, қанакадыр ұруғыны ұсмайды, қанакадыр ұруғыны құшылар оп кетеді, қанакадыр ұруғларыны, емон ұтларыны ұша босып кетеді. Факат малым бір ұруғлардан нормалны қосыл көрсатаркен. Амы диқконлар сабыр тоқат білан ойма ойге, елма елге, ұша дарақларын ұстырыты, қамысыны қылыты, амы шунчы дәрежегече фойзыны көрмайды, фойдасыны көрмайды. Лекен бұны үчін сабыр тоқат етіяпты. Качон ісі біз екі ақолымызге акция қақыда қабар еткізі бері апмыз, шуна қаге қылінде, оларда бірденеге құрқу, вахималар, шубхаланышлар, ұйған яптылар, качон бұлады, ұндан көрі нақт бұл, ұша таша дегонаны бұрты бизнес бор мүкен, немадырқылы дегон бор мүкен деп сұра яптылар. Чүнкі сабыр тоқат бұ тарафтан етмай апты. Чүнкі Білім етерлі емес, молеви білім етерлі емес, өзіге ішонч етерлі емес. Хам оларыны таклиф қыладыған инсон, оларға етерлі малымыт еткізі бірмапты, етерлі фактларыны көрсатмапты. Енді, масалан, хақиқатта, яңге күшілгенлерге, яна ұшайты япман. Сабыр тоқат болады, өзгені қолды. 15-ші этап тұғаткенден кейін, мана бұттунлай тайор лойқа қысыбланады. Дейлік, айолар, качон мана білесізлер, оныңыз, опа сенгеларыңыз, танышларыңыз екі қат бүлгенде, боласы пайдо бүліші үчін, чакалық пайдо, осмонге, осмондан мана хайотыге түшіші үчін, камыда, она қорында тұқыз ой тұрыпты.
Базан пайтларда и той да эртарок чыкып, бары бир мана сал күчсіз рок, нозик рок болыпты. Шуни үчүн хамысы үчүн узыны вактыны бор. Туля нормальный хамысыны битказыш үчүн, кылыш үчүн. Туккыз ой онасыда сабыр токат ет япты фарзандыны күрүшү үчүн. А мана сизде хозыр озгыны битта этап болыпты, и уша сабыр токатыны етмайапты. Инде хакыкатан 15 этап тугаткандан кийин мана бүтүнлай тайёр лоюха билан, шунча көп сертификатлар билан, халкаро тагдиматларда катнашышы билан, хамма синовлорун өтүшү билан, хаммаларга уже анча көп мамлакатларга буну жеткизип бериши билан, секин-секин-секин уже анча көп мамлакатлар, давлатлар, хакимиятлар кызыкыяптылар буну курулушу үчүн. Өзбекстанда курулушу үчүн уже хаммасын тасдыкланган. Факат инвестиция топлоса болду. Инде мисалан, агар 1 километрге 3-4 миллион курулуш доллар курулуш керек болса, өзүңүз билесиздер. Өзбекстанда шунака 10 километрли жолунун курулушу үчүн бир нече миллион доллар керек болса, бир канча инвесторлар буну бир денеге тиклашка шошылмайдылар да, айныкса биздеги адамдар улай берип. Агар эсе биз көпчүлүк адамдарыбыз мына Өзбекстандагы 5% аholidan hech bo'lmasa 1 миллион адамдарны буну кызыкып да, атыги 5 доллардан тиклап, мана хоттыржам 1-2 километрли жолуну узумуз көлүмүз билан, буну маблагларыбыз билан курулса, кийин уша катта инвесторлар ям кызыкады, давлатлар ям кызыкады, айныкса качан фойдасына бизге келиш башланады, алар жүгүрүп чыкады. Өзбеклерде шунакай севимли макол борку, курсам ишонаман. Аслыда ушасына ким уша хадисаларда мына худо айткан, ишонсан курасан. Көпчүлүк эсе айтыпты, курсам ишонаман. Мана уже шунча көп видео көрсөтүпбүз, шунча көп расымдарды көрсөтүп, фактыларды кылыпбыз. Кимдир уже шахсан барып келди, синап курду буну хам шаржага, хам мына Белоруссияга. Кимдир хали эм ишонмайапты. Поэтому ишонмасаңыз, жүрө берин, күтүп турин, назарат кылын. Эртеңдеги кийин сизге уша вакт көрсөтөдү, хаят көрсөтөдү. Нема канака узгарышлар болады, да? Поэтому хакикаттан так. Уч ил олдым кушылгаман, уша вактлар даям шу гаплар иди. Хоп, карай, агар уч ил олдым кушылдыңгыз, сіз хозыр елгон айтыапсыз, уша гаплар иди гап емас. Уч ил олдым, 12-чи этап иди холос. Агар уч ил олдым кушылдыңгыз, Боборбек акам шахси кабинетыңгызге кирин. Документлар деген жойга кирин, о компания дегенини жойга кирин, и уша жерде курулуш режесини топин, скачать кылын да юклай өзүңүз компьютерге, телефонге, и уша жерде сиз курасыз. 15-те этаплар режелаштырылган болса, канака ишлер кылын муктылар. Хакикатта уша режеге карап, даже 2020-чи йыл анча көп бизнесларны токтаткан, бузып ташаган, банкрот буп кеткен бизнес Skyway компаниясыга, лоюхасыга тасыр кылмастан юрупты. Шуни үчүн агар сиз айтыпсыз, халям шу гаплар иди, бу йолгон, демак сиз хакикаттан хабар, хакыкый хабардор массыз, хабарга эге эмассыз. Авалу хама хабарлар, фактлар кури, уч ил олдын нима иди и хозур болуяпты. Уч ил олдын тугулган чакалок, уч жашка келген боласы фарк ер осмон. Біздегі лойхасымыз худда шынака 2014 жылда чакалок болса, уже хозыр хакикаттан 7 жылдагы лойхасыны уже болуяпты, бул уже стартап ям эмас. Шуни үчүн мен уч ил давамында Дубайдагы технопарктан башка яңгылык болмаган болса ям. Демак, сиз хали ям хабардорге эмассыз. Масалан, уч ил олдын авалы 8 модель транспорт моделиди. Хозырыса 11 хыл модель. Авалы транспорт юкларны ташаганыны ёбады. Хозырыса уже текшерилгендер. Халигини Дубай Экспо центрда уша өткен йылда курсатыш керек иди. Тез жүрүдү бунун транспортуна юнибус, хай спид юнибус.
o'shasini karantinga tufayli mana bu yilga surildi. Hamma yangiliklar o'zingizga 6 soat vaqtini qizg'anmasangiz, o'tgan yilda nima edi? Фестиваль пайта онлайн да бутарафтан курсатылганлар. Олдынгы елды нема иды, хамы хысоботларны 6 саат давамында экофестивальда кылынганыны хысоботыны. Бу YouTube-ке кырып, Skyworld Community да хамы запислар турыпты. 6 саат, 6 саат ва 6 саат машу 3 ел давамыдаги хысоботыны қадам ба қадам нема ишлар қылынганлар, қайырге қанча пул кеткенлар, масалан, хозыр общий 250 миллион доллар керак болса, машу лойхаге, атыги иктай этапке, мана уже 50 миллион доллар қол япты холос, 14-ге, 15-ге этапке холос. Бұны қылгандан кейін, мана инвестиция қылгандан кейін, реводжылан япты. Да, поэтому көпрок ұшасыны имконият, еткізі берен одамларге. Холас YouTube-ке кірсаңыз, экофестиваль давамында, 3 ел давамында қанака өзгарышлар борыды, атыги 18 саат вақтыны ажыратын, қадам ба қадам хысоботыны курасыз, Анатолий Юницкий шахсан шу жавабыны берген. Агар сіз яна қанакадыр бош кеча яңгелегіні күтіяпсыз, демак узынгыз тезрок миллион доллар тіклән, мана уже наманганда сізге туфайли минадор гулямыз, има шу наманганда курылыш бошлаймыз. Бемал ол мана буям яңгелег булады. Агар узынгыз хич нарса тікламадыңгыз, сармайы унча көп қыла олмадыңгыз, Skyway-ге ревожланышыны тезләштірішке хич қандай тасыр қылмадыңгыз, хақларыңыз йог, бұны шынака жаврап юзыш. Авало фактларны көпри. Хоп. Логин пароль, мана Элиорбек. Мен сізге ик марта айтым, яна айтыяпмын. Логин парольны эсімден чықыпты. Шуны илоджесі бормы, яңгетан кірішке айордан берсаңыз, олдында рахмат. Агар сіз уша пайтларда, мана 2018 илда кушылгансыз, агар рассрочканы тулядыңгыз, агар сармайы кылдыңгыз, верификацияны уттыңгыз, машу узыңгыз, спонсорыңгыз йордамы билан, ушасына кіріп, йоки анваракя офиске олдыге борып, ушаны компьютер да, агар имконыны топ берсан, болады, хеджумасан фамилияге карап, мана заявление юзып, машнака-машнака фамилия мисмы, мана верификация уткама, мана менің паспортым, хамы нарсасына қылгаман, унуттым. Агар унуттыңгыз, демак, шынака бифарк бүлдіңгіз, балки уша пайта пул мүнча тікламадыңгіз, вапше тікламадыңгіз, сармайы қылмадыңгіз, шыны үчін сал бифарк рог бүлдіңгіз шекелі. Агар хакикаттан сармайы қылдыңгіз, лойхаге ишондыңгіз, демак, шу лойхасыны, хижу маса логинны, имейл, логин имейл орқали қылынады, демак, логин анык білішіңгіз керек. И все, машу New Skyway Capital-ге уша кіртсаңгіз, сізге уша логин парольны кіртін деген жой чықады. Логины бу имейлыңгіз, сізеке ушаны кіртасыз, а уша яңгі пароль менге жонатын дейіп, восстановить пароль дегеніні жойыны бұр, олар сізге почтыңызге жонатады. И уша сіз уша сылкаге ұтып, қыласыз уша паролыны алмаштырасыз холос. Агар халям даже има имейлны ям исла олмасаңыз, демак логин бу имейл деген, ушасын ям исла олмасаңыз, ким сізні таклиф кылды, ушаны устозыны, исміні шарифыны белсаңыз, Узбекистондан бұрса, Анвар ака хамаларыны рухатыны бор. Уша рухатыға қарап, уша компьютерді кірітіп, оны ким уша регистрация қылгенларыны хамысыны рухатыны бор. Шахси кабинеті да, любой спонсорда уша малымотыны бор. Да? Поэтому уша хоттыржан устоз орқали топса бұлар кем. Бұл хаватырланы дыға масаласымыз, просто хакикаттан бұны қылышы керек. Аслыда имейліңізіні исласаңыз, уша узы анча сізге фойдалы болады. Да? Уша имейлін исласаңыз, топыш осон рок болады бұны нарсасыны. Хоп. Яна бітті нарсасыны, да? Мана хозыр уша acceptance дегеніні кабыл қылыш. Skyway-ге немаге одамлар сармайы қыл яптылар, инвестиция қыл яптылар, немаге іш онады. Чүнкі хакикаттан шум чакоп фактларыны уже избот берілгенлер, да? Што хакикаттан бұл ойқасыны арзы дегон ойқасыны. 83-та патентлар, 18-та мемлекатларда олынгенлер шума шу технология бойыча. Плюс білесізлер, бірнече миллиард долларге шахси мүлк, да, егесі, как это
как это называется, оценка имущества, да, частная оценка интеллектуальной собственности, да, бирнече миллиард долларге ие болъпты. Поэтому хакикаттан бу технологиясыны дүниеде уны окшай деген жок. Плюс мана 18-та халкаро тагдыматларда катнашты. Масалан, Берлиндан иң каттасыны поезд, как темир юлыны тагдымотыны уша 2 марта катнашты, узыны курсаты. Өткен сапар сізге видео ушасыны хакыда курсаткенмін, да? Япон журналистлар ушасыны видео олынгенлар, кейін узы кузларге халя мишонмастан қаны шахси боралю, шахсан боралю, куралю, дейп, уша Белоруссия гече, мана Япониядан Белоруссия гече борып келдилар, уша узы ичида кырып, хамысыны текширылдылар, көріп чықтылар, да? Плюс, 30-та делегациялар, 20-та мамлакатлардан Skyway-ге, Белоруссия-ге борынгенлар, да? Даже өткен елда карантинге карамастан, Монголиядан одамлар ям келгенлар, көріп чықтылар, да? Плюс, машу хакиката 2009-й елдан бірі уже шаржада ям құрылыш болыпты. Агар, масалан, Бобурбек берсаңыз, Ташкент метросыны битті, аттеге битті километр құрышы үчін, ұша 3 ел кеткенлар. Уже тыкылынгенлар, уже текшерілген нарсаларны, уже тайор жойларда, уже иски трамвайны линиядан, типадан бұны кылынгенлар. Бу уже текшерілген нарсаларны, уже анча маблаглар тикленгенлар, уже давлат анча сармайы кылгенлар, да, мана президентіміз. Мин рахматымге. А сіз деп ойлайсыз, мана халі ямашу, ик елда уша шаржада, ну-ну-ну-ну, мана сізге айтыпты, марта пассажирларны синовыны уже бошланады. А инде мана уже икінчі елда уже шынака болі аптылар. Халі янги, янги лойхасыны була. Поэтому шысыны жавраш, йоки, масалан, жанжал қылыштан урнада фактларны урганышы шар. Бу масалан, как раз бүгін бұны хакыда психологияда гаплашамыз, психология қысымыда да қачон ұшаны қаплашамыз. Ақыс қонуны дегеніні. Қачон сіз атрофдегі одамларге, атрофдегі мұхыт хақыда жаврайсыз, сықылыяпсыз, да, немеге шынака дейіп, жағлы чықарыяпсыз, да, бұ аслы да сізге ақыс қонуны. Авалы ұзыңызге қарашыңыз керек. Авалы ұзыңыз кем білан қандай қылы, анима білан шоғылан япсыз, қанака қолады білан шоғылан япсыз. Акин, оша атрофдегі мұхытыны секен-секен ям ұзгарыш бошланады. Холас мана карайлар, да, сізге тропически юникар. У немаге қандай фарқланады бошке моделлер білан. У атайлап иқлимге ярашар, мана 50 градус қоттыржам қоттыры, исіклігіні 50 градус қоттыржам қоттыры дегоныны, оша исіклігіні чидай дегонуны, хам ичида мана кондиционерлар билан, и айнан мана отакоп чолда шамолар болыпты, хам нарсасыны хоттержам, хамысыны бу тарафке ям авзалекларын хысопке оланганлар, и шакылантырганлар бу нарсасыны. И плюс билесизлар, у дойму ахка-бахка синовыны ут япты, пробежка колытты, Марина Горкада, Белоруссияда, и ушасына этот, мана шаржа даям уже бошланды, да, пробежка, километраж, уша хакыкы сертификат олышы учун, бір канча километр уткеніні, юргеніні, бұны избот учун шарт, поэтому юр япты. Ундан ташкары, мана билесізлар, юклар ташагеніні, уша моделларымызны бор, уша ичида мана биттасына уже сізге машурасында көрін япты. 2 километрли оғыр дорожкаларда, да, оғыр трекларда мана хозыр бор, узы бор, и уша күрл япты, и уша эрда как раз юклар ташагеніні майда синовыны уже утыш синов өтішіні бошланады. Юклар, білесізлер, 35 тонна отырджам күтірдігініні шынака юклар, шынака дәрәже кечем күтіргеніні ясатыл мұқта. Еңгіл юклар иса, масалан, сойукликлар, кум оқшап, нефт оқшап, да, яна этот хархыл металлар оқшап, еңгіл транспорт, еңгіл юк ташагеніні бұ Марина Горкада, Белоруссияда өткен елда шасиновын өтіп сертификат өтілген бар. Сізге өткен сапар курс өткен мін. Шаржада айнан машу
тез юрадыгонаны, юнибас 500 километр суатыгы ревожланышаны, ушасаны уже текшерлоты, потому что узоклиги дорожка кирагеды, Белоруссияда атыгы 1 километр ли дорожка гебу, факат ички текшерешлар учен, иплаулыдыгонаны, да, имконбирдыгонаны, амо айнашында тезлигин ревожланышаны учен, узок дорожка кирагеды, бу как раз шаржада курулуты, торта дорожкалар, торта юллар курулады, уже биттасыны битказган, икенчисы якынлашмокта, яна иктасыны мана как раз уже битказ яптылар, курулы яптылар. И вот мана тез юрыдыгонаны, юнибасыны, хайспид юнибасыны текшириш учун кылын яптылар. И 35 тонна кутырдыгон, огур юклар, ушасыны ям синовыч учун. Дорожкаларны, курылышны битказ яптылар. Плюс мана солиштырыш үчүн сизге машерге куп койдым, да? Мана уткан йылда и мана хозырдеги мана ярым йыл ичида уже канака узгарышларны курыяпсыз. Мана узоктан ям ушу курын япты мана. Канака уже дорожкалар кылынганлар, канака опоралар кылынганлар, ичида неман канака курылышыны, битказышыны мана курыяпсызлар. Плюс, хакикатан, бизнин лойхамызга иң катта авзалик, бу экологичный деген нәрсесене, да, экологияга, мохит атрофыга жүдә мехрибон хысабланады. Чөнки беренчесене, электричество белән йөргәндә, захар һич кандай тутун чыгармайды. Икенчесене, 1 километр юлыны курышы өчен йер байдоны атыгы 100 метр, 100 квадратный метр керак холос. Бу дегенине мана атрофдеги мухитыны, табиатыны, ерыны бузылмайды. Инде мысалы билесизлер, араб аэропорт курулуш үчүн бир канча катта ер майдонуна бузып таша бошат яптылар. Ошо үчүн ар бир шаарда аэропорт курулмайды. Просто шунака жойлор жетмейдилер, мисалан да, маблаглар жетмейди шуну нерсе үчүн. Мана поезд курулушу үчүн мана хозир президентимизге миң рахмат, уже Намангандан прямой Ташкентгече поезд ям юрыш башландылар. Уны ям курулушу үчүн бир канча жойларны машу поезд юрдыгонуна темир юлуну курулушу үчүн бир канча ям ер алынганлар да. Поэтому бу тараптан хакикаттан экология үчүн, мухит атрофуну үчүн бир канча катта савап иш болады машу лоохасыны, Skyway лоохамызны хамайода курулуш башланса да, башлангандан кийин. Чүнки хам мухитыны бузулмайды, хам обкавасыны бузулмайды. И узыңгыз мана фарзандарыңгыз үчүн, небараларыңгыз үчүн анча чиройли дүйнөдө жашаса болады да, хакикаттан. Хоп, ундан ташкары мана жерде типада жүргөндө пастадагы эч кандай хайвандарына тийгимейди да, жүрдүгөн пассажирларны, машиналарны урмайды. Ошо үчүн хам хавсыз, хам котуржан экологичны сифатыдан мана жооп берилиптилер. Плюс мана хоттыржан ормонлар орусуда ям курулса булады. Билесизлер да, мана балык тутудугон жойга 1 километрли эң кичкенесини махалли лоюха деп хисабланады. Белоруссияда курулган булса, ошосуна балык тутувчулар ошо жерде борьяптылар. Юл кыра жуда орзон болуяпты. Атайлап шунака кылдылар сынап көрүшү үчүн бу канака болот деп. Бир канча туристтик жойларны ошо жерде курулганларда бемалол ошо жерден ошо ям секен-секен мана пуллар ям түшүш башланыптылар. Мана атыгы 1 километр болан борып, балыгыны тутуп, и ушасына дам алып, и котыржам кайтып, мана уже пайдаланыпты. И айнан уша курсат яптылар, что мана табиатыны бузылмастан, котыржам уша Skyway орман орусуда суф типадан котыржам утуяпты. Да, имкониятыны бор. Плюс бу хакикаттан инновационный, бу жуда яңгы транспортыны. Шуны үчүн көпчүлүк анча көп адамдар ишенмегенлер. Эмне кереги бар, болады мекен, жок мекен, бу фантастика деп айтканлар. Лекин хакикаттан бу арзыйды. Ар кандай жойларда курулса болады. Ха, эч кандай жер тусуктарыны ошо жерде жок. Кутарканбыз де. Сабырсыз болсаңыз, бизнес башлана берин.
Ирта индинге качон хакиката машу сабыр токатыңызны хосылыны курсаңыз, Бобурбек, уша узыңыздан ян фахырланасыз, хурсан болесыз, хакикаттан арзы дейді дейсіз, да? Мана инновацион болса, хар кандай жойда курылген болса, мана анча көп бізді қышлоклары бор, тоғларда тұрдыгон жойлары бор, ушарды автобузен машина ем зорға юрияптылар. А мана скайвэ хоттыр джам ушарды ем курылса буларкен, еткізі борса, буларкен бұны нәрсесіні. Ондан тәшкары, оны специально курылыш, да, аэродинамик сифатыге эге қылып, уша тез юрсаям, об хавосыны тусык бумайды, хоттыр джам ана машу нозиктан, вот, уша бурунын нозику, как это, остры, да, уткыр, ушадан хоттыр джам утып кетады, обтекаема форма, гладкая форма, да, уша нарсасаны, и хоттыр джам утаверады, и поэтому бұны ям тезлигіні, на этот, хеч кандай халак бермайды, как вот спортивная машина, да, самолет, вот хамасаны гладкий, да, ракета, у хамасаны худдашнака тез хоттыр джам юраверады. Хоп, так, плюс, юргенны я, мана хоттыр джам текес юрады. Белесызлар, анча коп поездлар, машиналар, тыр-тыр-тыр-тыр-тыр бұл яптылар, одан кейм нокулай бұл яптылар. Берді есі текес юмшок юра верады. Масалан, мана Бахтиор ака, Анвар ака, узык-кузлар білан борганлар, сенап курганлар, бірінші пассажирлар, орасыда едилар. Хоттыр джам ушайырды утып, юрып, тан олдылар, да, избот бердылар, что хакикаттан юмшок бұл япты. Даже тепеге көтарыш, машу анкерный опоры, орысы да утыжян, вот такой вот такой масс, сакраш-сакраш масс, секин юмшок утып кет япты. Дерли даже билин майды бұл нырсысыны. Плюс мана автоматик равишта бошкаргянаны, буям катта плюс бұл япты, автоматик равишта бошкаргянаны учун, Халигин шофер ухлап колды, йоки яхши хайдамады, йоки бёрна сахакада гаплашып аппликация кылды, шунака бумайды. Автоматик равишта хар он дакада секунды да уша юрып автоматик равишта бошкарады и димак машу человеческий фактор тасыр кылмайды, да, чунки автоматик равишта бошкарады. Ондан ташкары билесизлер мана хозырдаги Немаяна одамларга инвестиция сармайы кылышы үчүн немаяна тасыр кылыпты. Одамларга фикрини да уша избот бериши үчүн хозырдаги Skyway-ники офислар үчүн аша фойда как это производство, да? Курылыш үчүн, шакландырыш үчүн 20 000 квадрат метрге уже эге болуптылар. Бу масалан кичкене бики жойда кылынмаганлар, кеч ким көрүнмөсүн, кеч ким билмөсүн деп, пул кылып жоколдамыз деп гап эмес. Хозырдагы пирамидалар бир канча көп бор уша интернетте. Хозыр пультиклар кимдир не таклиф кылып, ким аны пул аласыз деп, бир ой ичинде карасаңыз уже уша жоколады уша шунака. Нарсаларны. Хакикаттан, бұл үші с кем дегеніні, бұл ұқтыйот бұл үші керек. Айныңсы кем әні, Бобурбек, құрмат қылыяқмын сізіні, лекен хакикаттан айнан шынақа одамлар шошылы дүгі одамларыны күдірітті. Мана сізге қозыр пұл керек ма? Мана машерге тіклен, мана бұлесіз. Ертеңденге адашсаңыз нема бұлесіз. Ондан көра курсан болин, что хакикаттан тугры лойхасыга сармайы кылдыңыз. Секин болса хам, лекин астойдыл кылыныпты. Эртең деген мысалан даже любой лойхага тез бүткөзүп, тез курулуп, дела болса ушасыны уюны дейлүк, йыкылса тоба кылдым, ёки уша но тугры жойда курулганыны үчүн яна давлат немедер уша берди, башка нерсесин курулабыз деп бузуп ташасы үчүн шошылыш неме кереги бар? Скорость нужда? Поспешка вредна дегенаны, шынака Суворов или Кутузов ушасына айткенлар, хар сапар, шынака дегенаны, шошылсаңыз, адашасыз, хато кыласыз, тезлик эсе мухым. Поэтому біз хакикаттан, менімча, менің фікірімча, ма Анатолий Юницкий фікір бойынша, хакикаттан нормальный тезлігі білан юрияпмыз. Чүнкі от дейінарса, мана сізге мисол келтірдім. Чакалов она қорында 9 ой давамыда ревожлан япты. Любой дарақтыны, масалан, ног дарақтыға яқшы қосыл күрсатшы үчін, 9 ел керек ұшаны ревожланышыға. Хатта интенсивка дарақтыларын ұстырсаңыз, бір ел ұсы япты, оны еқылмас леге үчін бір қанча ұшылап тұрды ғонарсасыны қылынытты, аталав паливка, валивка қамысыны қылынытты. Демек, хакикаттан любой нарсаға
Узыны вакт керек, сабыр тоқат керек. Айныкса акциялар білін. Агар сіз айнан пул тарафтан қачон-қачон деп күтіепсіз, сабыр тоқат болейін. Хакекатта ұша пайдгечен, пулыны туғыры бош қарышыны, орзуларыны көпайтырышыны, узынгізге низбатан ишончингізні күчайтыры, ертайындыңе танишларыңгізге кемге бүгін айтмадыңгіз, миллионер каторге кіргенда, уларге кейін қанақа жабу бересіз, немаге ұз вақтыда чақырмадыңыз, шулы ойқаға ұзы бой бөліп, уларге кешінерсе қылмадыңыз, ұзыңыз сабып еш қылып, шулы ойқасыны қайотыға кіріп, Узбекистонды құрылып, уларге есе шуым көнет бермадыңыз. Ондан көрі шуны қамысыны қылы еткізіп берейм. Плюс мана Беларусияда, Арабистонда ұша ер майдонының 36 ва 28 гектарларге еге бұлепті. Да, мингтадан ортық, как ішчілар, машу бұлепттілар, да, 2020 жылды, даже мана карантинге карамастан машу ішчіларны бор. Мана машерді 2014 жылды, бұ олдыңгісіні ел мана хабарыны, унта моделлерні қылынгенлар. Аслыда хозыр 12 хыл модель қылынгенлар. И ұшысыны, мана яна 2 хыл моделіні Экспо Дубайда, октябрьда курсатылмокта, да, жамы 16 хыл модельлер тасавур қылынгенлар, как ясатылгенлар. Мана как раз дивидендлар хақыда гап, қаны савуларны көріп тұрай чеху. Анатолий Юницкий, Юшикатта, агар бірур гап болса, уйын сонге күрішлар давым итады мү? Уша каран. Біріншісіні, Болбурбек, сіз худо емасыз, сіз пайғамбар емасыз, сіз оды инсонсыз. Худо узы типада біляды, кімге қынақы гап тасыр қылады, кімге тасыр қылмайды. Бұ біріншісіні. Бошкалар хақыда хаватырламай, бұ сізні вазифайыңыз емас. Бұ худо вазифасыны, хамаларыны хамқұрлы қолыш, бұл қыш. Да? Икіншісіні. Уны хыслар үчін, уны кайфиятлары үчін, уны қароры үчін сізні хаватырланыш хеч қандай тасыр қылмайды. Хаватырланыш факат сізге тасыр қылады, салби тарафтан узыңызны куватыңыздан йоқотасыз. Ондан көрі Анатолий Юницкий узы үчін хайотыға жавабгер болсон, сіз иса бұл бұрбек деген инсон узыңыз хайотыға жавабгерлі болей. Бұл біріншісіні, екіншісіні. Қачон сізге, қозыр машу, так, бір секунд. Қачон масалан, бұям психологический тарафтан ям айтмасам болмайды дейді ұшысыны. Хоп, так, Элербек, да, бұ тарафтан. Анатолий Юницкий ичідегі жүді күчлін сон. Шунча ел давамыда, у 75 ешке пашти күрді, шунча ел давамыда, 40 ел давамыда шу ғоя білан юрген еді, шу орзу білан, шу ният білан ұқламастан юрген еді. Шу еллар давамыда бір қанча душманлар, бір қанча харакат қылгенлар еді. Анатолий Юницкий күчлін сон, ұша үчін бұйукін сон. Көпчілік адамлар бір пас бизнес өчіп, яшы ғоя бұлсаям, йомончілік бұлсаям, ұшысыны, чөтам, ұзызге өмір сұрайын, да, ұзок өміріні ұзыңыз үчін, ва ұны үчін ұшы дуо қылып, ұшысыны, ұндан көрі шу тарафтан хаватырланыш орнада дуо қылы, ұны ям, ұзыны ям, өміріні ұзок бұлсын, сабырыны берсін деп сұрайын, ұшанырсасыны, күч қуватларыны берсін ям, сұрайын. Хакекеттен бір қанча душманлар, қаршы инсонларге ям ұчырашты, лекен бұнге кәрамастан, мана ұжы 14 этаптамыз, атыгі бітті этап қолды, кім қозыр бүгін душманлар қаршылы күрсат яптылар, ертең неге көрадылар, оны нәтижесіні, хакекеттен оны фойдасыны, иузы ям күшілады. Хар қанда яңгі лойқа, авалы бір қанча душманларыны ұчырашады. Амо өткен сапар ям, кім өткен сапар, кім өткен сапар вебинарымда еді, мен сізге кулоғы қарп,
курбака хакида курсаткенмин. Ким ғолиб бўлади? Ким шунака қисқич бакаларни гапини эшитмайди? Ким бунга нарсаларга эътибор бермасдан ўзини мақсад тарафга кетаверади? Ким эса ҳаммаларни эшитилади? Ким қанака ғийбат нима деди? Ким қаршилик кўрсатяпти? У бир пас таслим бўлиб ҳеч нарсани эришмайди. Анатолий Юницкий шунака инсон эмас. У ҳақиқатан буюк инсон, ақлли инсон. Кучли инсон, лидер, хакыкый лидер, хакыкый кахрамон, да, поэтому ушасына шуни учон хакикаттан Анатолий Юницкий бу тарафтан хеч нарса куркмастан юр япты. Узы аслада бизнес бу тавакалчилик. Катта бизнес, унда нам катта тавакалчилик. Лекин бу бизнес, кайвы бизнес, буны нарсасыга арзыйды. Хоп. Так. Так что Анатолий Юницкий хакыда хаватырнама. Хоп. Инде мына дивидендлар хакыда ям кыска гап айтаман. Билесизлер, мына 15-чи этапта тугаткандан кийин 15-чи этапта тугаткандан кийин уша узыны оборотка кайтарганыны кийин ва фойдасыны курышы башлагандан кийин ким канча долларларга эге болса, ким машулуугага ишонуп, канча даражагача уларны кубатлашкан болса, ушага карап дивидендларны таркатылады. Агар сизде масалан 100 доллар холос, а кимдирде 1 000 000 доллар холос, демак фаркы болады, ким канча дивиденд алады. О дей мисол, масалан кварцники, да, качон Узбекистанда. Вот масалан о дей саво, сизларга чатыда кимдир ҳозирдаги пайтта Узбек акциясини бирортасини олганмикиндир, бирортасини биржага бориб қатнашдимики, вот кимдирди бор, плюс куб куйинлар, кимда йўқ, плюс куб куй. Так, хоп, изотило сизлар қатнашдимиз. Да, шунча, мана ишларга ям реҷа тузиб қўйилганми дедим. Да, Бобурбек. Машу 15 та этапларга бўлинганлар реҷаси ўшарда қилинганлар. Ким нима деса ҳам, у ўшага баробир машу реҷага қараб юрьяпти Анатолий Юницкий. Мана ҳақиқатан ким ўша Ўзбекистондаги акциясини олганлар, мана билясизлар-да, дивидендлар ҳам беряптилар. Дейлик, мана яқинда кварцники ҳам мана интернет фаул иш лагамаяпты, узылып қолыяпты. Да, инде интернет ям яши мегабайтларны, 4G мегабайтларны, скоростны вайфайны қылса, яхшыра курсатады. Секин мобильный узы көтерілмаслиги мүмкен, да? Йо, хакикаттан, мана масалан, кимдир кварц, качон 17-чи мики, да, 2018-чи йилда. Инди биринчи IPO Ўзбекистонда тарихта, Ўзбекистонда овозини Дилбархон ўзингиз компьютерда туғрилаб чиқинг, потому что бизда овозимиз яхши бўляпти. Машу IPO-сини Ўзбекистонда биринчи бўлди, 2018-чи мики, 2017-чи. Кварц этот этот стекольный завод Оркали. Уша пайта 33 миллион ахолысыдан. Билесизме канча кишилар акция олынганлар? Качон элон кылынганлар? Олин, уже таздыкланган завод, уже борлигини, фаулият курсатканлигини, бир нече йил фойдасыны берганыны, заводыны, акциясыны. Атыги 3 миллион сум битта донасыны иди. Хеч бумаса 3 миллион сумдан ям узы учун 1000 та, хеч бумаса майли 100 та оса болярды кен, синап куралик чулик. Кен копчулик даже 3 миллион сум ям кызганды, болады мекен, арзыйды мекен дейд. 33 миллион ахолысыдан, факат 3000 та одамлар акциясыны олганлар ушапайта. Ушапайта Наманган вилоятыдан биринчиси иди. И то охыргысын, мана 6 ой давамында уша элон кылынганлар, уже Навруз как раз гече
Бір хафта қолдым екен, ішті бір денеге борып, қылып, ұшарды аризасыны езіп, ұша банкчылар ұзы әткенлер, бұ нема деген оны, фойдасы нема бор, акциясыны фойдасы қанака, мен білі машу зорғы, машу үйік суат ұша тұзы толгенлер. Менден кейін мәне кәк ұнта кішілер, Ямнаманган вилайтыдан кейін олгенлер. И мәне кейін дивидендларыны кем қанча көпірек олды, ұшаға қарап тарқатылғанлар. Мәне менге мәселен келді, мен сразу ұша үйге барып, как раз жиһазлары керек еді, и ұша сыны шкафпаф, бұл мебельдеріні олғанын ұша пайты. Солға сипатыдан келді. Атеге 3000 сомнан бітті акциясыны еді мысалы. Кейін 9000-ге көтерілгенлер, кейін яна 7000-ге түшкенлер, 5000-ге түшкенлер, 5000-ге түшкенде менге как раз пул зарур керек еді. Сотып, мәне фойдасыны олдым. 3000 сомнан алып, 5000 сомнан сотып, мәне уже фарқыны бар мысалы. А хозыр иса яна уша 3000 атрофыдаги түшті. Мана машу шунча йыл давамыда сакрап-сакрап кылыты. Эрта индиге яна көтөрүлүшү мүмкүн. Мысалы, Ахангаран цемент акциясыны хозыр 100 доллардан ортып, 10000 сомдан башлагандар. Amazon акциясыны 16 доллардан башлап, хозыр хар биттесинин акциясыны 3000 доллар турады. Худо халаса, качон Skyway IPO-ге чықса, биржеге чықса, долларларны акцияге алмаштырса, бізде яманча имкониятлар келеді бұ тарафтан. Бір денеге көпірек бөлігіні көріш. Уша пайт гүнча, эртарок имкониятыны дивидендларны олышыны. 20% фойдасыдан компания дивидендлар, как долларларны егелавчыларге таркатылады. Кімді есеса бір тоқат етмаса, енді ұруғыны септіңіз, Еш болмасаң суф-пуф солдырыш керек, мардакорны чакырыш керек, арендаге пул төлеш керек, обу деп, бірнәрсе сепіш керек деп, берді вообще даңғаса юлыны акция арқылы. Ұрығыны септіңіз, просто хосыл бергеніні күтіп, тури, ва машу көпірек адамларге бұл мәліметіні жеткізе бери. Шуна качироли нәрсесіні құрылған болсаң, Өзбекстанда, Наманганда, мына хақиқатта трафиклар болмайды, обхава бұзылмайды. Ушасыны поездлардан көрі тезрок ва орызанрок бірнечеден бәрәвар бұлады мысалында. Плюс ұзыңғыз келәжегіңіз үчін, ойылыңғыз келәжегіні үчін анча көп яшырок имкониятыны есетесіз. Плюс хакекаттан кім свежі хабарларын олмокчы, кім интернет яшы чунады хабарларыңыз беймалол уша ұзыңғызге. Мана Инстаграмге кіріп, Телеграмге кіріп, беймалол ұшарда мана машу сайтлар бойынша, ссылкасыны бойынша кірсаңыз, ұшарда емрасымларыны бор, видеоларыны бор, хама нәрсесіні түшінтірілгенлер, көрсетілгенлер, так что беймалол. Хоп. Хакиката мана Skyway бір қанча авзаликларге еге, шуни үчін, мана бу транспорт асырыда яңгі асыр хысыбланса болады. Чонки хакикаттан уны оқшы дугонуны йоқ. Мана захарланмайды, шовқын чықармайды, одамларге урынмастан мана хафсыз болады, да, оша human accidents болмайды, трафиклар болмайды, күтіп тұрдыгон жойларыны болмайды. Нархларыны қымат бүлмастан арзон болады, чонки құрылыш нархларыны орзон, фойдаланыш нархларыны орзон, шуни үчін чипталар нархларыны ям арзон болады. Ондан ташқары хакикаттан хафсыз, тез, чироли ва кулай. Бошке шунака транспорт дуньода оқшайдыгон йоқ. Плюс яна бүгін сізге айтмокчы едім. Психология тарафтан мана бүгін икта нәрсесіні сізге просто қыскача түшінтір бермокчы едім. 72 саат қойдысыны бор. Бұ анча көп муваффақият ерішкен адамлар, миллионер адамлар бұны қойдысыны риоя қылыптылар. Біз екілер иса айныңса кем шубхалан япты, екілен япты, бұлады мекен, йок мекен деп, қаватырланып, юр япты, мана анча көп имкониятыны юткізесіз. Худо нема деген, сурай береман. Енді худо сізге сурагеніні бір пас османдан сразу калаге ташамайды. Плюс сіз миллион доллар сурагеніңізді, худды ұша олдыңыз сапар күрсаттым, катта штангаге оқшап, 200 килограмлі штанганы күтараман деп сурасаңыз, ахали даже гантельям күтарышыны бошланмадыңыз, ұша
тренер сифатыдан, устоз сифатыдан худос сізні бұзып ташаш қоқламайды, сізге озмос, озмос деп жонатады, сізні күчкуватыны берады. Худдашна капуль тарафтан, худдашна кабизнес тарафтан, севги тарафтан, бошке тарафтан, да, хайот тарафтан. Поэтому, качан сіз худодан сура япсыз, у албатта дойму джавобер япты. Просто уша джавобыны көпчілік одамлар йоки курмайдылар, йоки хакиката шу джавоб мекен деп шубхалан яптылар, да юткази яптылар. Вама шу 72 суат койдысыны рея кылынмай яптылар. Мадеге 72 суат? Бу 24 суатли учта суткалар. Уч сутка, уч кун. Любой имконец сізге жонатылгандан кейін, любой сізді ғоя келгенден кейін, вот это вкірні келгенден кейін, хавас, орзу қылгенден кейін, кемдір сізге бұрыфта тәкліф қылгенден кейін. Агар хақиқаттан сез япсыз, йоқты, хар томынлама, ақыл тарафтан, рухы тарафтан, уша худу тарафтан, мәні сездіңіз хақиқаттан бұзор имконец. Немай кереге бор, икеланыш, шубхаланыш, фойдаланыш. Шубхаланыш сізні ұңқадам орқаға тортады. Шубхаланыш, икеланыш сізні куватыңызны еп қояды. Сізге куват керек хайотыңыз үчін, бақытлы болышыңыз үчін, қуғын жүрішіңіз үчін, бизнес бошланышыңыз үчін, олявин мүркен болышы үчін. Шыны үчін шубхаланышке куватыңызны, вақтыңызны, асабыңызны ажыратма. Йоке қылыш керек, йоке қылмас леге керек. Баха кекеттен... Қанақадыр жонатылген имконият, екі қанағадыр сізге пайда болген ғойасыны, сізіні ендірдігі оныны, қалеген ічіден, вау-вау-вау, шынақа қылса бұлар ке, вау, шынақа бұлса зор бұларды дейді, шынақа кайфият бұлса, хақиқаттан бұл белгі, бұл сізге зор жонатылген имконият, сразу бірденеге ақылны іштіп, вот шо, бұмайды, оқшамайды дейіп, екі кімдірні қысқыч бақаларын іштіп, таслим бұлышы гапимас, синнап көрішке, мана тавасқалчылықны қылышыны арзайды. Да, уша муваффақиятли инсонлар шунака тавсия бер яптылар, айт яптылар. Уч сутки ичида мана сізге келген имконият, сізге келген ғоя, уч сутки ичида унге низбатан бірорта қадамыны босин. Худо сізге өзі юлыны көрсетады. Бұл сізіке ме, сізіке мас ма, да? Оқшайды ма, оқшамайды ма? Лекен хали қадам босмастан, икеланыш, шубхаланыш, бұлады ма екен, болмаса айтшы, қандай бұлар екен деп, юрып, хабатырланып, бұл бекорда вақтыңыз, қуатыңыз сарфлайсыз. И үч суткадан кейін, үч күндан кейін, шу имконият жоқ олады, йоки ұып келтірген фойдасыны уже қалмайды. Шуни учун, бір денеге, масала, одды мисол, качон 2017 йылда, менге Skyway хакыда айтылгенлар, мен ушап айтайам хурсант едым, хайрон бұлдым, худыге мина дүрчілік білдіріп, худы шүкір дедым. Нема учун, чунки хакикеттен мен Ташкенге бір жеге борып, бір неча миллион сумкада борып, уша акция қылмоқ чейдім. Олар иса... Бізге айткенлар, хали компьютерда ұбу, интернетті өзгарыш болу яптылар, бір-екі ойдан кейін келе вере есілі чо, ұша пайдгеча, пака ұрганып чықын, қайырген ема тікланса болады. Мен қайтып келдім. Кейін ұша Нарги сапарда, яна бір-екі ойдан кейін боры, ұбу ішлері білін бан болып, үлгірмәдім, яна ұша пулі білін қайтым, и ұша майлы демек бір жеге бұ сапар насып болмапты, есілі што Нарги сапар, чонки хакикаттан сармайы қылышыны, инвестиция білін шоғылынышыны орзуым күчілі. И уша яна қайырге инвестиция қылсам біларды, қанака лойқысыны арзайды. Масла, мен Темир Юлге тікіламоқ чейді, биржедегі брокерлар айткенлар, бұл факат бірденеге қатта маблағлар, инвесторлар, вапше қатта миллион долларлардан сифатыдан ұшасыны қабыл қылынады, вапше давлатлардагі инвесторлар. Оды одамлардан шынака қылынмайды, рұқсат берілмайды дейіп ұша пайта брокер айты. Лекен мен қоқладым, чүнкі хақиқаттан транспорт бұ дойымы фойдаландыған нәрса, демек дойымы дивидендлар фойдасыны бердіған нәрса. Нарги күні менге, мана мен рахмат машхуруға, ұша тәкліф қылдыған инсон келді, құрқып айтыпты, надежды қон, енді факат мені сұқмасаңыз, сізге бітті саволым бор, акция хақыда хабарыңыз бор мекен, ұны ешіткеміз сіз, қоқлайсыз ме деп, давай дедім, ұтыр менге айтым, мен үшінші ойда бұныда, айнан бұны хақыда, бұ савол хақыда юрияпман, ұны қоқлаймын деп. Ұ менге түшін тұр бергенде, мен нәрге күнді, мәні Анвар әке біл
белән таништым, сармайы кылып, хамысыны кылып, ушысыны даже уша пайта как раз мен истеды бүгін сармайы кылышымге. $200 етмәгәніні мен уша, хизумаса яна көпрок пул бүлгендейм, зор бүлярды дейп. Айнан уша пайта шогыртым, ишеке тақталатып, инглес тіліні дарс бергемін, плюс психология бойыча курсларын өткізгемін, білесізлер, да, мухалем, хоза просто онлайн урқалем. И уям айтияпты, мана хозыр $200 берсам, хоганыны нарги хафтада берсам, бүлядым икен дейп, сураяпты. А менге айнан уша сумысыны керагиды кушынчасыны китлашке, да, чөтке катарок пакет олмокчы едім бірденеге. Худоге шукур, мана качон сізді ичингізді ният бульса, качон сіз худоге ишонасыз, качон узынгізге ишонасыз, качон чин калбыдан сурайсыз, ва хакикеттен бұн нарса учун ичингізді тайорсыз, худо сізге бір канча имкониятлар жонатады, бір канча юллар очылады. Явление синхронистичности дегенаны, да, ушасыны психологияда. Шуни учун мана 72 суатычы, да, уша пайта риоя кылдым. Ишт, вот, хохладым, имконият келді, иштып, сразу пулыны йығып, карор кылдым, танладым, масалан. Сізге мана шунча көп имкониятлар скайведе берілуді шартмас, ян, оды бизнеске очылыш учу $10,000 тиклаш, $1,000 ям та шартмас. Еджумаса узынгы сепла олыш гүнча мана оды талабалар, уйбекесілар, айолар, ишламайдыгон айолар, да, масалан, пенсионерлар, хамширалар. Атыге ойге $25 или $1 или рассрочкасын олып, секен-секен қадам ба қадам сабыр токат, узыныя мүмкониятыны фойдаланып, ертайындыңе фойдасы бұп кетар деп, масалан, иркин пулыны тиклаш керек акцияге. Карзге олып, кредитке олып, ушау чу качон-качон-качон болады. Ондан көрі иркин пулыны тиклагенде, урғыны сепкенде, мана унытыш осон болярды, икен қосыл бергенде, мана сізге болегіні, имкониятыны тақтатылады, ишеке мана мен келдім, сабыр тоқатлы едіңіз. Лекен хакикеттен бошыдан тавакалчылық керек еді. Ва тез карор қылушчан лик. Кырылыш керек еді 72 суат ішіда. Поэтому ашу агар койдысы, хакыда чынарлы бүлді сіз чатыда плюс-плюс көп койынар, байына бетті нәрсасын айтмақ чедім, ақс қонуны. Качон сіз айтыяпсызлар, етровдегі одымлар, факат душмонлар, екі шубхалануфчылар, екі дангесалар, шынака деп жаврап-жаврап, екі шубхалануфчылар, да, вот тако-вотако қолы дегонлар деп юріп, сықылыяпсыз, ашқойат қылысыз, авало ойнагенгізге карайын. Ойнагенгізге карайын. Қайырда, ұша, ойнаке карабда, қайырда узынгіз шубхаланыяпсыз. Қайырда узынгіз кім нема қылгенінің узынгіз қолайсыз. Қайырда узынгіз жағлы чықырысыз, да, ұша, бүлмейді бұл нәрсаларге, да, ұша, арзымайды бұл нәрсаларге. Авалы узынгізге қарайын, бұл ең біріншісіні. Узынгіз қайырды дыршынака қылысыз, байтымы сізге худо, дүнио, койынот, фаришталар, машу бошкалар адамлар орқали сізге курсат япты, как қайтар дүнио сифатыдан бұл япты, да, бұям закон бумеранга ям дейп қысобланады күшімчесіні. Екіншісіні, қачон сіз узынгізге бұрор нәрсеге рухсат бермайапсыз, масалан, тавакалчылгені қылышыны, жасур бүлішіні, йоқмайдыгон нәрсесіні қылмаймын дейіп, екі кімдірге йоқ дейшіні күркіяпсыз, кімдір иса шынака қылса, ой, наглы, е шынака деп дейді, виждан бор мүкен, инсов бор мүкен деп сұраяпсыз. Демәк, узыңызда, ичіңізда хоқыш бор, бұны ям қылышыны, лекейін, оппоқ бүліші үчін, кеч кімге йомонлик күрсатмаслығы үчін, улар сізің хақыда йомон деп ойламаслығы үчін, узыңызны бос япсыз. Бұл ғап емас. Хакикаттан ичіңізда мана узыңызды нема қабыл қылмайапсыз, атрофдегі адамлар сізге көрсатады. Агар, масалан, узыңыз чарчап-чарчап ішлайапсыз, хежумасам дам олай деп, узыңызге атыгі дам олышке ям, айыл бермайапсыз, рухсат бермайапсыз, йонадегі карендошлар, кайсингелар, кудалар, яна кемдірлар, опасын. Оттыр жамданғаса болып, оларген фарк ек, кем нема дейса, чарчады ме, йод япты, ішіне сықылғы келмайды ме, йод япты, сіз есе, вай, дангаса, вай, нанана деп. Асылыда, ичіңізді узыңызды ем қоқышы бор, леке узыңызге узыңыз рухсат бермайапсыз, да, масалан. Холас, качон сіз кемдір хақыда шифаят қылыш бошланасыз, екі хукум білдіріш бошланасыз, итероз білдіріш бошланасыз,
Иң біріншісіні өзіңізге ойнаке қарайын. Өзіңізді шу үчіңізді бор мүкін, ек мүкін. Икіншісіні бүджеде біліп тұрыңдар. Качон сіз кімдірге хүкім білдірісіз, итероз білдірісіз, сіз оларыны тағдырыны қысымлап, өзіңізге зиманғызге олыяпсыз. И қайтар дүние оқша, сізге қачондыр құд дүшіндай вазият бұлады, ва құд дүшіндай қыласыз, кейін қайрым бұласыз. Тобайы, ұша пайта, ұша халігінің сонға ватакы-ватакы дегемі, қозыр өзіндайым, шармандайым шына қақылдым деп, өзіна айбланыш башланысыз. Боям үшіншісіні, өзіні айбланыш мүмкін емес. Хеч қачон өзіңізні айбланмай. Өзіңізні кечіріп, хақиқаттан шыны қылғаныңыз гапро сабапян борды. Енді, мәсалан, бұны біліп үргеніп, енді қыла олмайсыз. Чүнкі енді білесіз, нема қылыш мүмкін, нема қылыш мүмкін мәс. Оша пайта бұны білмадыңыз. Байтым өзіңізні кечерейін, да, сіз хаталар орқалыям үрген япсыз, ибратыны ол япсыз. Агар оша қылынген ходисалар, бөлінген ходисалы вакиялардан ибратыны олмасаңыз, бұ яна-яна тәкірорланады. Масалан, ирі йоқмайды ма, әжіраштыңыз, наргесіге тұрмыш кечіктіңіз, яна әжірашасыз. Чүнкі, батан бара бар, онынан қиынроқ, чатағырақ бұлады. Чүнкі, авалу ічіңіздегі, нема үшін айнан шынака ирі хайотыңызды жонатылғанлар, ибратыны олмадыңыз. Йоки отаналарыңызге шипаят қылысыз, йоки опасингилар хақыда хавас қылысыз, хасат қылысыз. Сіз оларны көпрок севады, екі оларға көпрок емкөнеет бор, мені сава такова такой. Хеч качон, хеч кімні өзіңіз хеч кім білан соліштірмай. Хеч қандай хайот бошкалар білан соліштірмай. Хеч качон, хеч кімге хүкім итроз білдірмай. Чүнкі бұхамысыны сізге, хайотыңызге, сізні рухыңызге салбит тасыр қылады. Ондан көра, хамысыны худо сифатыдан, худо күлідан, худо ұзы біляды, кім қанақай бүлішіні керек, ва мені хайотымда ұчырашкен одамлар, менге йоки ибрат, йоки хурсанчылік, йоки йордам, йоки бұрырта... Да, вот и брат учен Джонатылады. Поэтому кимдерге билан хафа булиштан олды, авалы өзіңізге савол бери. Бу инсон менге акс билдириттими, ёки бирорта худо уни оркали менге бирорта ибрат бермокчи. И кин хуласа чыгарып, сиз өзіңіз хайрон булясыз, жахыл чыгарыштан кура, канака этот минадурчилик ям шунака инсонге билдирасыз. Бу хакыкаттан шуни учун рухыңыз, дилиңиз Очик болеше керек, көпчілік одамлар иса, шунча ел давамында хафа болып, шунча көп жахыл көп айтыры, өзіні юрагіні бекіті япты. Юраг бекіт болса, хафалик ічіңізді болса, рисклар үчін, бойлик үчін, бақт үчін, ішіклерен бекіт болады. Бақт хайотыңызге кірішіні хоқлайсыз ма? Бойлик хайотыңызге кірішіні хоқлайсыз ма? Демек, мархамат, ұшасыны хафалигны, юрагыңыздан, хайолыңыздан чығарып ташаш керек. Ибратыны түшіні бұ орқалі, менге қанака ибрат келген екен. Йоки бұ инсон менге асылыда нема көрсатмокчы еді. Агар өзіңізді күчі етмаса, беймалу психолог сифатыдан, психолог ердамы білан фойдалансаңыз болады. Амо, хеж умасам, о дейнарса, агар сіз кайвы хақыда кімдірге еткізі бірявсіз, олар иса ишон майдылар, шубхалан яптылар, у будіп салбі гапайт яптылар, авалы өзіңізге ем карайын. Өзіңіз туля дәрежеге ча ішонасыз мыс кайвайге, өзіңіз бір қанча сарма етікладыңыз ма, екі атыге малым бір қысым шубхаланып, күркіп тікладыңыз мысыз. Авалы өзіңізге карайын. Ва, агар хакеката өзіңіз туля ішонасыз, шумча көп сармайы шумча елдавамыда тікладыңыз, да? Демак, шу инсон орқалі, мана шубхаланыш орқалі, икеланыш орқалі, салби нарсалар орқалі. Асылды сізге қанака ибратыны көрсатады. Бұны хақыда ойлап тұрышыңыз керек. Хайотыңызда қайырды нема қанака үрген мокчысыз. Айнан рухыңыз қанака тәжірибай үшін келді бұ дүниеге. Бұл сұраш керек. Бұл хамысы индивидуал равишта, поэтому факат психолог ердамы білан халқыланады, екі хижумасан өзіңіз астойду тахлил қылыдығын ішлар білан қылысаңыз. Амо хакикаттан худой кечір япты, біз кечірмаймыз ма? Біз ямында нам тем более кечірішіміз керек. Хоп, поэтому
Хакикатан, строй скавей, спасай планету. Агар халиям сармайы кылышыга карор кылмадыңыз, икиланып юрдыңыз, болды икиланышыны тоқтатын. Курсам ишонаман дегеніні, мана яна нема курушыңыз керек, ишонышыңыз үчін. Шуппаланыш куватыңыз, вақтыңыз, хайотыңыз оп қойапты. Ондан көра, йоке кылыш керек, йоке кылмаслыгы керек. Да, поэтому 72 сағат қойдысыны еслап, мана скайвей былан бұйық мақсадларыға сары юринлар. Сізлерге бұ тарафта омат тіләйман, сізге минаддорман, саволарыңыз болса, мархамат.